Mon frère, ma sœur, que la paix de Dieu repose sur ton cœur en ce matin. Bienvenue dans ce temps de prière, bienvenue dans cet espace où l'âme peut respirer, où le cœur peut s'ouvrir sans crainte, où l'esprit peut se poser devant le Seigneur. Si tu es ici maintenant, sache que tu es attendu. Dieu t'a conduit jusqu'à ce moment précis. Le matin est souvent porteur de contrastes. Pour certains, il est synonyme de renouveau, de lumière, d'élan. Pour d'autres, il arrive avec un poids invisible, une fatigue qui n'a pas disparu avec la nuit, des pensées qui se réveillent avant même le corps. Peut-être que tu ouvres les yeux avec un cœur lourd, avec une peine silencieuse, avec un besoin profond de réconfort. Peut-être que tu avances ces derniers temps sans vraiment savoir où puiser la force intérieure pour continuer. Ce matin, nous allons prier ensemble une prière de réconfort spirituel. Une prière pour apaiser ce qui est troublé en toi, pour déposer devant Dieu ce qui te fatigue, ce qui t'inquiète, ce qui t'a blessé. Une prière pour commencer la journée non pas dans la précipitation, mais dans la présence de celui qui connaît ton cœur mieux que toi-même. La parole qui va nous accompagner est tirée du psaume 5, un psaume du matin, un psaume où David s'adresse à Dieu dès l'aube, avant de faire face à ses adversaires, avant d'entrer dans les tensions de la journée. Il dit à l'Éternel qu'au matin, Dieu entend sa voix, qu'au matin, il se tourne vers lui avec attente. Cette attente est importante. Elle révèle un cœur qui sait que le réconfort ne vient pas des circonstances, mais de la présence de Dieu. Peut-être que toi aussi, ce matin, tu attends quelque chose, un apaisement, une réponse, une direction, ou simplement la certitude que tu n'es pas seul. Et si tu es ici, ce n'est pas par hasard. Dieu voit ton attente, il entend ta voix, même lorsqu'elle est silencieuse. Il connaît les combats que tu ne partages avec personne, les blessures que tu portes encore, les larmes que tu as essuyées seul. Ce temps de prière est une invitation à t'approcher de Dieu tel que tu es, sans force artificielle, sans faux semblant, juste avec ton cœur ouvert. Nous allons prendre le temps d'entrer dans la parole, de laisser Dieu parler à ton âme, de recevoir un réconfort qui ne dépend pas des hommes, mais qui vient du Seigneur lui-même. Alors prends ce moment, respire, laisse derrière toi ce qui t'alourdit. Nous allons maintenant t'entrer doucement dans l'enseignement biblique afin que ton cœur soit préparé, fortifié et consolé avant de passer à la prière. Le psaume 5 est une prière du matin empreinte d'une profonde intimité. David ne commence pas sa journée en regardant ses ennemis, ni en évaluant ses forces, ni en anticipant ses difficultés. Il commence par se tourner vers Dieu. « Éternel, entends mes paroles, comprends mes soupirs. » Cette phrase révèle une vérité essentielle pour le réconfort spirituel. Dieu n'écoute pas seulement ce que nous formulons clairement. Il comprend aussi ce qui est confus, brisé, inexprimable en nous. Les soupirs du cœur ne lui échappent jamais. Commencer la journée avec Dieu, comme le fait David, c'est reconnaître que notre âme a besoin d'être accueillie avant d'être sollicitée. Le psaume 5 nous montre un homme qui ose déposer devant Dieu sa vulnérabilité dès l'aube. Il ne cache ni ses peurs, ni ses tensions, ni ses attentes. Il parle à Dieu comme à un refuge sûr, un lieu où l'on peut se présenter sans se défendre. C'est là que commence le réconfort spirituel. David affirme aussi « Au matin, je me tourne vers toi et je regarde ». Il y a dans cette parole une posture d'attente confiante. Regarder vers Dieu, ce n'est pas attendre passivement que tout s'arrange. C'est choisir de placer son espérance en lui avant que les circonstances n'imposent leur voie. Beaucoup commencent la journée en se laissant envahir par les inquiétudes, les obligations, les pressions extérieures.
La parole nous invite à faire l'inverse, commencer par Dieu afin que son regard réoriente le nôtre. Le psaume 5 révèle également un Dieu juste, un Dieu qui n'ignore pas la souffrance de ses enfants. David sait que Dieu voit le mal, qu'il connaît les injustices, mais il sait aussi que Dieu est un refuge pour ceux qui se confient en lui. Le réconfort spirituel ne consiste pas à nier la réalité des épreuves, mais à savoir que Dieu marche avec nous au cœur même de ces réalités. Cette certitude apaise l'âme et stabilise le cœur. Cette compréhension rejoint naturellement l'enseignement du psaume 15. Le psaume 15 pose une question profonde. Qui peut demeurer dans la présence de Dieu? La réponse n'est pas fondée sur la performance, mais sur la sincérité du cœur. Celui qui marche dans la droiture, qui parle avec vérité, qui ne trompe pas son prochain. Dieu ne cherche pas des cœurs parfaits, mais des cœurs vrais. Le réconfort spirituel se manifeste là où il y a authenticité devant Dieu. Commencer la journée avec Dieu, c'est aussi lui offrir notre cœur tel qu'il est, sans masque. C'est accepter d'être consolé, corrigé, relevé. Dieu ne méprise pas un cœur brisé, il s'en approche. Il y dépose sa paix. Il y fait naître une force nouvelle. Cette force n'est pas bruyante, elle est stable, profonde, durable. Le psaume 5 nous apprend enfin que la paix intérieure précède la protection extérieure. David trouve son assurance en Dieu avant même que la journée ne commence. Il sait que le Seigneur entoure de sa faveur ceux qui lui font confiance, comme d'un bouclier. Cette image est puissante. Elle nous rappelle que le réconfort spirituel devient une protection invisible qui nous accompagne tout au long de la journée. Cette parole n'est pas seulement à comprendre, elle est à vivre. Et pour nous aider à l'incarner davantage, la Bible nous offre des récits concrets, des vies transformées par ce choix de se tourner vers Dieu dès le matin, même dans la douleur, même dans l'attente. Dans les Écritures, le réconfort spirituel n'est jamais une idée abstraite. Il s'incarne dans des vies réelles, dans des hommes et des femmes qui ont traversé la douleur, l'attente, l'incompréhension et qui ont trouvé en Dieu un appui solide dès le commencement du jour. Ces récits nous rappellent que Dieu ne se contente pas de parler de consolation, il la donne concrètement à ceux qui se tournent vers lui. Pense à Anne, cette femme stérile dont le cœur était lourd chaque année lorsqu'elle montait à la maison de l'Éternel. Elle portait une souffrance silencieuse, incomprise, parfois même méprisée. Un matin, dans le temple, Anne ne trouve pas de mots élaborés. Elle verse son âme devant Dieu. Sa prière est intérieure, profonde, sincère. Et c'est dans cet abandon que Dieu la rencontre. Avant même que sa situation ne change, son visage n'est plus le même. Le réconfort de Dieu a précédé la réponse visible. Cette histoire nous enseigne que Dieu apaise le cœur avant de transformer les circonstances. Regarde aussi l'histoire d'Élie. Après une grande victoire, il se retrouve épuisé, découragé, fuyant, demandant même la mort. C'est au matin, alors qu'il est seul et vidé de ses forces, que Dieu intervient. Il ne le réprimande pas, il le nourrit, il le laisse se reposer, puis il lui parle doucement. Dieu ne commence pas par corriger Élie, il commence par le restaurer. Le réconfort spirituel passe parfois par le silence, par le repos, par une présence bienveillante qui relève l'âme fatiguée. Pense encore à Jérémie, le prophète souvent appelé le prophète des larmes. Il a connu le rejet, la solitude, l'incompréhension. Pourtant, au cœur de sa douleur, il continue de se tourner vers Dieu. Il ose exprimer sa peine, ses questions, ses doutes, et Dieu l'écoute, Dieu le soutient. Jérémie nous montre que le réconfort spirituel n'exige pas de taire sa souffrance, mais de la déposer devant Dieu avec vérité. Et que dire de Jésus lui-même?
Les évangiles nous montrent un Christ qui très souvent se retirait le matin pour prier. Même lorsqu'il portait le poids de la mission, même lorsqu'il savait ce qu'il attendait, il cherchait la communion avec le Père. C'est dans ces moments de solitude matinale que Jésus recevait la force, la paix et la clarté pour continuer. Si le Fils de Dieu lui-même cherchait ce réconfort dans la présence du Père, combien plus en avons-nous besoin? Ces récits nous rappellent que le réconfort spirituel n'est pas réservé à ceux qui ont tout compris ou tout surmonté. Il est offert à ceux qui osent s'approcher de Dieu avec un cœur vrai. Dieu ne rejette pas l'âme fatiguée, il l'accueille, il la relève, il la fortifie. Ce matin, ces histoires te parlent. Elles te disent que tu peux venir à Dieu tel que tu es, que ton silence, tes larmes, ton attente ont une place devant lui. Et maintenant que la parole a touché ton cœur, il est temps de répondre à cet appel, non seulement par l'écoute, mais par un engagement personnel, juste avant d'entrer dans la prière. Mon frère, ma sœur, avant d'entrer dans ce temps de prière profonde, je t'invite à poser un geste simple, mais chargé de sens spirituel. Si cette parole a touché ton cœur, si tu ressens le besoin de recevoir le réconfort de Dieu en ce matin, écris « Amen » dans les commentaires. Ce mot n'est pas une formalité, c'est une réponse intérieure. C'est dire à Dieu « Je viens à toi tel que je suis, avec ce que je porte, et je te fais confiance. » Je t'encourage aussi à cliquer sur le bouton « J'aime ». Ce geste permet à cette prière d'atteindre d'autres cœurs fatigués, d'autres âmes en quête de réconfort, peut-être au même moment que toi. En soutenant cette vidéo, tu deviens un instrument par lequel Dieu peut toucher quelqu'un qui en a besoin sans même le savoir. Si tu n'es pas encore abonné à la chaîne Foi Vivante, je t'invite à le faire maintenant et à activer la cloche de notification. S'abonner, c'est choisir de nourrir régulièrement ton âme, de commencer tes journées avec la parole et la prière, et de t'inscrire dans une communauté de foi qui cherche Dieu avec sincérité. C'est un choix simple, mais profondément structurant pour la vie spirituelle. Je t'invite également à partager cette prière à 5 personnes autour de toi, sur WhatsApp ou Messenger. Peut-être qu'elles traversent une saison difficile, qu'elles commencent leur journée avec un poids intérieur qu'elles n'osent pas exprimer. Un simple partage peut devenir pour elles une source de paix, un souffle nouveau, un signe que Dieu ne les a pas oubliées. Maintenant, prends un instant, mets-toi dans une posture intérieure de recueillement. Laisse de côté ce qui pourrait te distraire. Approche-toi de Dieu sans crainte. Nous allons entrer ensemble dans la prière centrale, là où le cœur parle au cœur et où Dieu vient déposer son réconfort profond. Père éternel, Dieu vivant, nous venons devant toi en ce matin avec des cœurs ouverts et humbles. Tu es le Dieu qui entend la voix dès l'aube, le Dieu qui accueille les soupirs avant même que les mots ne soient formés. Comme David l'a déclaré, au matin tu entends notre voix. Au matin nous nous tournons vers toi avec attente. Nous nous tournons vers toi maintenant, Seigneur, parce que nous savons que le réconfort véritable ne vient que de ta présence. Nous t'adorons pour qui tu es. Tu es fidèle quand nos forces sont faibles. Tu es constant quand nos émotions sont instables. Tu es proche quand nous nous sentons seuls. En ce matin, nous élevons ton nom au-dessus de toute tristesse, au-dessus de toute fatigue intérieure, au-dessus de toute inquiétude qui cherche à envahir notre esprit. Tu es le Dieu de paix, le Dieu de consolation, le Dieu qui relève ceux dont le cœur est courbé. Merci Seigneur pour ce nouveau jour, merci pour le souffle de vie, merci pour cette grâce renouvelée qui se manifeste encore ce matin. Même lorsque la nuit a été lourde, même lorsque le sommeil a été troublé, tu nous as gardés. Tu étais là.
Et ce matin, nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien, mais qu'avec toi, nous trouvons la force d'avancer. Père, nous te remettons notre cœur tel qu'il est. Tu connais les blessures anciennes qui se réveillent parfois au matin. Tu connais les paroles qui ont marqué, les déceptions qui n'ont pas encore cicatrisé, les attentes qui ont été repoussées. Nous n'essayons pas de cacher ce qui nous fait mal. Nous déposons tout devant toi. Viens consoler ce qui est meurtri. Viens apaiser ce qui est agité. Viens relever ce qui est fatigué. Selon ta parole, tu n'es pas un Dieu qui se plaît dans le mal, mais un Dieu qui protège ceux qui se confient en lui. Ce matin, nous choisissons de nous réfugier en toi. Nous te demandons de garder nos pensées, que les souvenirs douloureux ne prennent pas le contrôle de notre esprit, que les peurs liées à l'avenir ne volent pas notre paix, que ton Esprit Saint établisse un calme profond en nous. Seigneur, nous te confions notre âme. Là où il y a un sentiment de vide, viens remplir. Là où il y a un sentiment d'abandon, viens rappeler ta présence. Là où il y a une perte de sens, viens redonner la direction. Comme le psaume 15 nous l'enseigne, nous voulons marcher dans la droiture, parler avec vérité, vivre avec intégrité. Mais parfois, même avec ce désir, le cœur se fatigue. Alors soutiens-nous, Seigneur. Porte-nous quand nous n'avons plus la force de marcher seuls. Nous te confions notre vie quotidienne, le travail, les responsabilités, les relations, les décisions à prendre aujourd'hui. Tu sais ce qui nous attend, tu sais ce qui nous inquiète. Nous te demandons ta paix au milieu de l'action, ta sagesse dans nos choix, ta douceur dans nos paroles. Que notre journée ne soit pas dominée par la pression, mais guidée par ta présence. Père, nous prions pour notre corps. Tu connais la fatigue physique, les douleurs, les tensions accumulées. Ce matin, nous plaçons notre corps sous ta main. Que ton repos traverse chaque membre. Que ta paix détende ce qui est crispé. Que ta force renouvelle ce qui est affaibli. Nous croyons que tu es attentif à l'être tout entier, corps, âme et esprit. Nous te confions aussi nos familles. Tu connais les relations fragiles, les incompréhensions, les silences lourds. Viens déposer ton réconfort dans les foyers, viens restaurer ce qui a été blessé, viens fortifier les liens. Là où il y a des larmes cachées, apporte ta consolation. Là où il y a des craintes pour ceux que nous aimons, rappelle que tu veilles. Et maintenant, mon frère, ma sœur, si tu es encore dans cette prière, prends un instant pour dire à Dieu ce qui te fait le plus souffrir intérieurement en ce moment. Dis-le lui simplement, sans détour. Il t'écoute, il ne te juge pas, il t'accueille. Seigneur, nous refusons que cette journée commence sous le poids de la tristesse ou du découragement. Nous élevons ton nom au-dessus de toute voix intérieure qui accuse, qui décourage, qui épuise. Nous déclarons que tu es notre refuge dès le matin, que ta faveur nous entoure comme un bouclier, que ton réconfort nous accompagne à chaque instant. Nous te laissons encore agir, Seigneur, doucement, profondément. Consolide ce qui vacille, apaise ce qui tremble, restaure ce qui est brisé. Nous restons dans ta présence, certains que tu es fidèle et que tu ne repousses jamais celui qui vient à toi avec un cœur sincère. Reçois maintenant cette déclaration pour toi, mon frère, ma sœur. Reçois-la comme une parole vivante déposée sur ton cœur en ce matin, une parole qui vient établir le réconfort, la paix et la direction de Dieu dans ta vie. Je déclare sur toi que le Seigneur entend ta voix dès l'aube. Aucune de tes prières n'est perdue, aucun de tes soupirs n'est ignoré. Même ce que tu n'as pas su exprimer, Dieu l'a compris. Ce matin, il se penche vers toi avec bienveillance et il t'enveloppe de sa compassion. Je déclare que ton cœur fatigué reçoit un réconfort nouveau.
Là où la tristesse s'était installée, la paix de Dieu prend place. Là où le découragement avait affaibli ta foi, une espérance fraîche se lève. Tu n'es pas abandonné, tu n'es pas oublié. Le Seigneur marche avec toi et il te soutient de sa main. Je proclame que cette journée ne sera pas dominée par le poids du passé. Les blessures d'hier ne définiront pas ton aujourd'hui. Dieu te donne la grâce d'avancer avec un cœur apaisé, un esprit clarifié et une âme restaurée. Tu n'as pas à porter seul ce qui t'a blessé. Le Seigneur prend ta charge. Je déclare que la faveur de Dieu t'entoure comme un bouclier, selon sa promesse. Les paroles qui t'ont atteint perdent leur pouvoir. Les pensées qui t'oppressaient se taisent. La vérité de Dieu s'élève en toi plus fort que la peur, plus fort que la tristesse, plus fort que l'incertitude. Je proclame que tu peux demeurer dans la présence de Dieu, car ton cœur cherche la vérité et la droiture. Même dans ta fragilité, Dieu te reçoit. Même dans ton silence, Dieu te comprend. Tu es accepté, soutenu et relevé par sa grâce. Je déclare que ce matin marque un tournant intérieur. Tu avances avec plus de douceur envers toi-même. Tu avances avec une confiance renouvelée. Tu avances sans précipitation, porté par la paix de Dieu. Ce que tu n'as pas encore compris, Dieu te l'expliquera en temps voulu. Ce que tu n'as pas encore guéri, Dieu le restaurera progressivement. Je proclame que la lumière de Dieu éclaire ton chemin aujourd'hui. Même si tout n'est pas encore clair, tu n'es pas dans l'obscurité. Le Seigneur guide tes pas. Il te protège dans tes décisions, dans tes paroles, dans tes relations. Tu es gardé sous son regard. Que cette parole s'enracine profondément en toi, qu'elle t'accompagne tout au long de cette journée. Tu es réconforté par Dieu, tu es soutenu par sa présence, tu es porté par sa paix. Mon frère, ma sœur, alors que ce temps de prière arrive à son terme, je t'invite à garder ton cœur ouvert encore un instant. Ne te lève pas trop vite intérieurement. Laisse le réconfort de Dieu descendre en profondeur, là où les mots humains n'atteignent pas toujours. Si une intention particulière demeure en toi ce matin, une douleur, une attente, une situation que tu aimerais confier au Seigneur, écris-la dans les commentaires. Même quelques mots suffisent. Et si tu n'as pas de mots, écris simplement « Amen ». Dieu lit ce qui est écrit et il comprend aussi ce qui ne l'est pas. Je t'encourage à soutenir ce temps de prière en cliquant sur le bouton « J'aime ». Ce geste simple permet à cette prière de toucher d'autres personnes qui, comme toi, commencent leur journée avec un besoin de réconfort, de paix et de présence divine. Ensemble, nous participons à une œuvre qui ne s'arrête pas à cette vidéo, mais qui se prolonge dans les cœurs. Si tu ne l'as pas encore fait, abonne-toi à la chaîne Foi Vivante et active la cloche de notification. Tu rejoindras ainsi une communauté qui choisit de commencer ses journées avec Dieu, de s'enraciner dans la parole et de grandir dans une foi sincère et vivante. Prends également le temps de découvrir les playlists disponibles sur la chaîne, notamment celles dédiées aux prières du matin, au temps de réconfort et à la méditation biblique. Pense aussi à partager cette prière avec 5 personnes autour de toi sur WhatsApp ou Messenger. Peut-être qu'elles traversent une période silencieuse, un combat intérieur que personne ne voit. Un simple partage peut devenir pour elles un signe de la fidélité de Dieu, un souffle nouveau pour commencer la journée. Avant de nous quitter, reçois cette bénédiction. Que le Seigneur te bénisse et te garde, que le Seigneur fasse briller sa face sur toi et t'accorde sa paix. Que le Père, le Fils et le Saint-Esprit t'accompagnent, te réconfortent et te fortifient tout au long de cette journée. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur créateur de toutes choses, je viens à toi aujourd'hui avec mon cœur ouvert et mes mains vides, car je reconnais que tout ce que j'ai et tout ce que je suis vient de toi.
Tu es le Dieu qui nourrit les oiseaux du ciel, qui revêt les fleurs des champs d'une beauté éclatante, et qui n'abandonne jamais tes enfants. Seigneur, je t'élève ma vie, mes projets et mes rêves. Bénis le travail de mes mains et ouvre pour moi des portes que nul ne peut fermer. Seigneur, là où mes ressources sont limitées, montre-moi que ton abondance n'a pas de limite. Là où mes efforts semblent stériles, viens arroser la terre de ma vie pour que je porte du fruit. Seigneur, enlève de mon cœur la peur du manque et remplis-moi d'une foi inébranlable en ton pouvoir de pourvoir à tous mes besoins. Tu as promis que si nous cherchons d'abord ton royaume et ta justice, toutes choses nous seront données par-dessus. Seigneur, je t'apporte mes finances, mes dettes, mes responsabilités. Viens renverser les fardeaux qui m'écrasent et ouvre les cieux pour faire pleuvoir tes bénédictions sur moi et sur ma maison. Seigneur, que mon foyer soit un lieu d'abondance, non seulement pour nous-mêmes, mais aussi pour bénir ceux qui sont dans le besoin. Seigneur, là où des blocages existent, viens les briser. Là où des opportunités m'ont été refusées, viens en créer de nouvelles. Là où l'ennemi a voulu fermer des portes de prospérité, déploie ta puissance pour les rouvrir au centuple. Seigneur, je proclame que ma vie ne sera pas marquée par la pauvreté ni par le manque, mais par la provision et la faveur divine. Seigneur, donne-moi aussi la sagesse de gérer ce que tu me confies. Apprends-moi à être fidèle dans les petites choses pour que tu puisses me confier de plus grandes richesses. Seigneur, que mon cœur reste attaché à toi et non aux biens matériels, car je sais que l'abondance véritable vient de ton esprit et de ton amour. Seigneur, je t'apporte ma famille et mes proches, que chacun d'entre nous expérimente ta prospérité dans son domaine de vie. Seigneur, fais de nous des canaux de bénédiction pour notre génération. Remplis nos mains afin que nous puissions donner avec joie et soutenir ton œuvre sur la terre. Seigneur, je proclame que les jours de sécheresse dans ma vie sont terminés. Je proclame que ton abondance coule comme un fleuve dans ma maison. Seigneur, ouvre les fenêtres du ciel et déverse une bénédiction telle qu'il n'y aura pas assez de place pour la contenir. Seigneur Tout-Puissant, je viens à toi avec mes chaînes, mes fardeaux, mes oppressions. Seigneur, là où l'ennemi m'a lié, viens briser les liens. Là où il m'a enfermé, viens ouvrir les portes. Seigneur, délivre-moi des pièges cachés, des pensées destructrices, des habitudes qui m'éloignent de toi. Mets dans mon esprit la liberté, dans mon corps la force et dans mon cœur la joie de marcher librement sous ton regard. Seigneur, je crie vers toi parce que j'ai compris que moi seul, je ne peux rien. Mais toi, tu es le Tout-Puissant, le libérateur fidèle, celui qui arrache des griffes de l'ennemi. Seigneur, viens arracher de ma vie tout ce qui n'est pas de toi. Brise les chaînes invisibles qui m'empêchent d'avancer. Renverse les murs que l'ennemi a dressés contre mon bonheur et contre ma paix. Seigneur, là où des paroles de malédiction ont été prononcées contre moi, viens effacer ces voix par la puissance de ton sang. Là où des héritages sombres pèsent encore sur ma vie et sur ma famille, viens couper ces racines pour toujours. Seigneur, que tout joug qui m'écrase soit détruit par ton feu et que tout lien qui me retient soit consumé par la puissance de ton esprit. Seigneur, libère mon esprit de la peur et du doute, libère mon âme de l'oppression et de la tristesse, libère mon corps de toute forme de maladie ou d'affliction. Seigneur, rends-moi léger, rends-moi libre, rends-moi fort. Mets en moi une nouvelle identité, celle d'un enfant racheté, d'un fils, d'une fille du roi des rois. Seigneur, je t'élève mes pensées, car elles sont parfois un champ de bataille. Viens chasser les mensonges de l'ennemi, viens faire taire les voix qui me condamnent, et remplis mon esprit de tes promesses de vie.
Seigneur, rends-moi capable de marcher avec assurance, sachant que je suis couvert, lavé et libéré par ton sacrifice à la croix. Seigneur, je t'apporte aussi ma maison, ma famille et mes proches. Là où l'ennemi veut semer la division, viens répandre ton unité. Là où il veut t'enfermer dans des cycles de malheur et de souffrance, viens briser ces cycles et ouvrir des chemins nouveaux. Seigneur, fais de ma famille un témoignage vivant de ton pouvoir de délivrer et de restaurer. Seigneur, je proclame que je suis libre en ton nom. Je proclame que je suis racheté, que je suis protégé et que je marche désormais dans ta lumière. Seigneur, fais de ma vie une histoire de victoire, que ceux qui me regardent voient la différence entre l'avant et l'après. Seigneur, je ne veux plus être esclave des ténèbres. Je veux marcher en enfant de lumière, rempli de ton esprit et conduit par ton amour. Seigneur d'amour et de fidélité, je t'apporte ma famille. Tu connais nos besoins, nos luttes et nos blessures cachées. Seigneur, restaure ce qui est brisé. Ramène l'unité là où il y a la division et mets ton amour là où il y a la haine. Seigneur, bénis nos parents, protège nos enfants et rends nos foyers solides sur le fondement de ton amour. Que chaque maison devienne un sanctuaire de paix et de joie. Seigneur, toi qui sondes les cœurs, tu sais les incompréhensions qui nous éloignent, les blessures qui ferment nos cœurs et les silences qui créent des murs. Viens déposer le pardon là où les rancunes persistent, la réconciliation là où des liens se sont brisés et la tendresse là où la froideur s'est installée. Seigneur, fais de nos familles des lieux où l'on apprend à aimer, à pardonner et à persévérer ensemble malgré les difficultés. Seigneur, je t'élève les enfants. Protège-les des influences néfastes. Garde leur cœur pur et conduis leurs pas dans la vérité. Mets en eux la crainte de ton nom et le désir de marcher dans tes voies. Seigneur, bénis leur avenir, fais d'eux des hommes et des femmes de valeur. Remplis-les de sagesse et donne-leur la force de rester fidèles dans un monde qui veut les détourner de toi. Seigneur, je t'apporte aussi les parents. Donne-leur la patience pour éduquer, la sagesse pour guider et la douceur pour aimer. Seigneur, fortifie leur foi afin qu'ils soient des exemples vivants d'amour et d'intégrité. Soutiens-les dans leurs responsabilités, renouvelle leurs forces et garde-les dans ta paix. Seigneur, je t'apporte les couples, restaure les mariages brisés, ranime la flamme de l'amour là où elle s'est éteinte et rends solides les unions qui vacillent. Seigneur, mets toi-même au centre des foyers, afin qu'aucune tempête ne puisse les renverser. Fais que chaque couple soit un reflet de ton alliance et que l'amour entre époux soit le témoignage de ton amour éternel pour ton Église. Seigneur, je t'apporte aussi les familles endeuillées, celles qui ont perdu un être cher. Console-les, sèche leurs larmes et remplis leur cœur de ton espérance. Seigneur, viens leur rappeler que tu es le Dieu de toute consolation et que rien ne peut séparer de ton amour. Seigneur, dans nos familles, nous rencontrons parfois des luttes financières, des maladies, des incompréhensions ou des éloignements. Mais je t'élève chacune de ces faiblesses afin que tu les transformes en témoignage de ta gloire. Seigneur, ouvre les cieux sur nos foyers, bénis nos ressources et donne-nous d'apprendre à partager dans l'amour et la solidarité. Seigneur, je t'apporte toutes les générations des aînés aux plus jeunes, que les anciens trouvent respect et honneur, que les jeunes reçoivent conseils et directions, et que l'unité entre générations soit un témoignage de ton royaume. Seigneur, fais que nos familles soient des lumières dans leur quartier, des sources de réconfort pour leurs voisins et des instruments de paix dans leur société. Seigneur de force et de vérité, je viens devant toi avec mon cœur parfois faible, rempli de doutes, de découragement et de questions sans réponse.
mais je sais que tu es le Dieu qui fortifie, celui qui relève les genoux chancelants et qui ranime la flamme vacillante. Seigneur, augmente ma foi. Quand mes yeux voient l'impossible, rappelle-moi que rien n'est impossible à toi. Quand mes forces déclinent, fais couler en moi la puissance de ton esprit. Seigneur, il m'arrive de trébucher sur le chemin, de sentir que mes prières restent sans réponse et que mes efforts sont vains. Mais tu es fidèle, Seigneur, et je sais que tu travailles même dans le silence. Donne-moi la persévérance de continuer à marcher, même quand je ne vois pas encore l'issue. Apprends-moi à attendre ton temps parfait, car tes promesses ne failliront jamais. Seigneur, je t'élève mes luttes intérieures, ces moments où le doute s'infiltre, où la peur murmure que je n'y arriverai pas, où la lassitude m'envahit. Seigneur, viens renverser ces voix par la puissance de ta parole. Remplis mon cœur de courage et d'espérance, afin que je garde mes yeux fixés sur toi et non sur mes problèmes. Seigneur, je t'apporte aussi mes projets, mes rêves, mes prières en attente. Donne-moi de persévérer dans la prière comme Élie qui pria 7 fois avant de voir la pluie tomber. Donne-moi la foi de Noé qui a construit l'arche même quand personne n'y croyait. Donne-moi la confiance d'Abraham qui a attendu la promesse malgré les années. Seigneur, fais de moi un témoin de la puissance de la foi persévérante. Seigneur, je proclame que ma foi ne sera pas brisée par les épreuves. Je proclame que mes pas ne seront pas arrêtés par les obstacles. Seigneur, même quand la nuit est longue, je choisis de croire que l'aube viendra. Et même quand les montagnes semblent infranchissables, je proclame que par toi, elles se déplaceront. Seigneur, entoure-moi de ton esprit, rends mes genoux solides dans la prière, mes lèvres ferventes dans la louange et mon cœur inébranlable dans la confiance. Seigneur, fais que ma vie devienne un témoignage de persévérance, que mes victoires soient le fruit de ma foi en toi et que chaque pas soit guidé par ton assurance. Seigneur, plein de bonté et de miséricorde, je viens devant toi tel que je suis, avec mes forces limitées, mes faiblesses et mes besoins. Seigneur, je sais que sans ta grâce, je ne suis rien, mais avec toi, je peux tout. Ta parole dit que tes bontés se renouvellent chaque matin et que ta grâce suffit pour chacun de mes jours. Seigneur, étends sur ma vie le manteau de ta grâce et fais-moi marcher sous la pluie abondante de ta faveur. Seigneur, là où mes efforts ne suffisent pas, que ta grâce vienne ouvrir des chemins nouveaux. Là où mes compétences trouvent leurs limites, que ta faveur me porte au-delà de ce que je peux accomplir seul. Seigneur, je t'élève mes projets, mes démarches, mes prières, et je t'invite à poser ton sceau divin sur chacune de mes entreprises. Que mes pas soient guidés non par la chance, mais par ta faveur surnaturelle. Seigneur, je t'apporte mes relations, mes rencontres et mes opportunités. Ouvre pour moi des portes que nul ne peut fermer et mets sur mon chemin les bonnes personnes qui contribueront à l'accomplissement de ton plan pour ma vie. Seigneur, détourne de moi les pièges, éloigne les mauvaises alliances et fais resplendir sur mon visage la lumière de ta faveur. Seigneur, je sais que ce n'est pas par mes mérites, mais par ton amour infini que je peux recevoir ces grâces. Rappelle-moi chaque jour que tout vient de toi, que tout t'appartient, et que ma prospérité, ma santé et ma réussite ne sont que le reflet de ton amour pour moi. Seigneur, garde mon cœur dans l'humilité afin que je n'oublie jamais que sans toi, je ne peux rien. Seigneur, fais de ma vie un témoignage vivant de ta grâce. Que ceux qui me regardent voient que ce n'est pas ma force, mais la tienne qui agit. Que chaque victoire, chaque percée, chaque bénédiction dans ma vie soit un parfum qui témoigne de ton amour et attire d'autres âmes vers toi. Seigneur,
Accorde-moi une faveur telle que même dans les lieux fermés, ton nom m'ouvre les portes et que mes pas portent l'empreinte de ton sceau divin. Seigneur, je t'apporte aussi ma famille et mes proches. Que chacun d'eux goûte à la douceur de ta grâce et marche dans la lumière de ta faveur. Seigneur, bénis nos maisons, bénis nos travaux et fais de nos vies un jardin fleuri par ton amour. Là où la honte voulait s'installer, fais rayonner ton honneur. Là où le manque voulait dominer, manifeste ton abondance. Là où les échecs s'étaient multipliés, fais éclater tes victoires. Seigneur de justice et de miséricorde, je viens devant toi avec un cœur lourd en pensant à ce monde troublé. Les guerres éclatent, les cris des innocents s'élèvent et la haine semble grandir chaque jour. Mais je sais que tu es le prince de la paix et que là où règnent les ténèbres, ta lumière peut encore briller. Seigneur, je t'élève les nations, les peuples et les dirigeants de ce monde. Seigneur, là où il y a des guerres, viens déposer la paix. Là où le sang coule, viens arrêter la main de la violence. Là où des enfants sont arrachés à leur enfance, viens les protéger et leur redonner un avenir. Seigneur, apaise les conflits, désarme les cœurs remplis de haine et remplace les cris de guerre par des chants d'espérance. Seigneur, je t'apporte les gouvernements et les dirigeants. Donne-leur la sagesse de choisir la voie de la justice plutôt que celle de la corruption, la voie du dialogue plutôt que celle de la guerre, la voie de la vérité plutôt que celle du mensonge. Seigneur, mets dans leur cœur le désir sincère de protéger leur peuple et de bâtir des nations où la dignité humaine est respectée. Seigneur, je t'élève les victimes de l'injustice, ceux qui sont persécutés à cause de leur foi, de leur origine ou de leur pauvreté. Console-les dans leurs larmes, fortifie-les dans leurs épreuves et rappelle-leur que tu es avec eux même dans la vallée de l'ombre. Seigneur, relève les opprimés, rends justice aux faibles et fais de ton Église un refuge pour les persécutés. Seigneur, je t'apporte les familles brisées par les conflits, les réfugiés qui errent sans toi, les orphelins qui ont perdu leurs parents. Viens leur tendre ta main de miséricorde, viens leur redonner espoir, et montre-leur que tu n'as pas oublié leurs prières. Seigneur, que ton peuple soit des instruments de paix, prêts à accueillir, à aimer et à guérir. Seigneur, je t'élève aussi les nations prospères et en paix. Protège-les de l'orgueil, garde-les de l'indifférence et inspire-leur la générosité envers les pays qui souffrent. Seigneur, que la solidarité triomphe sur l'égoïsme, que l'amour soit plus fort que la haine et que ton règne vienne s'établir sur la terre. Seigneur, je crois que même au milieu du chaos, tu es à l'œuvre. Tu transformes les cœurs de pierre en cœurs de chair, tu renverses les puissants et tu élèves les humbles. Seigneur, fais de ce monde un lieu où ton nom est glorifié, où les nations marchent ensemble dans la fraternité et où chaque langue proclame que tu es Seigneur. Seigneur Tout-Puissant, je viens devant toi avec un cœur troublé, rempli d'inquiétude et de pensées agitées. Tu es le prince de la paix et tu as promis de donner une paix qui dépasse toute intelligence humaine. Seigneur, apaise mes tempêtes intérieures, calme mes angoisses et remplis mon esprit de ton repos divin. Aide-moi à remettre entre tes mains tout ce que je ne peux pas contrôler et à trouver dans ta présence le silence et la sérénité dont mon âme a besoin. Seigneur, je reconnais que trop souvent, je laisse mes pensées me dominer, mes peurs m'envahir et mes fardeaux m'écraser. Mais aujourd'hui, je viens déposer chaque poids à tes pieds. Je ne veux plus porter seul ce qui m'épuise, je veux me reposer sur toi. Seigneur, prends mes craintes de demain, mes inquiétudes pour ma famille, mes incertitudes pour mon avenir.
Remplis mon cœur d'une confiance ferme en toi, car tu as dit que tu es avec moi tous les jours jusqu'à la fin du monde. Seigneur, au milieu de mes tourments, rappelle-moi tes promesses. Rappelle-moi que je ne suis jamais seul, que ton Esprit Saint habite en moi et que tes anges campent autour de ceux qui t'aiment. Seigneur, apprends-moi à respirer dans ta présence, à trouver refuge dans tes bras et à marcher chaque jour dans la certitude que tu tiens ma vie entre tes mains. Seigneur, là où mes pensées s'agitent, viens poser ton silence. Là où mon cœur tremble, viens déposer ton assurance. Là où mes nuits sont remplies d'insomnies et de tourments, viens apporter un sommeil doux et réparateur. Seigneur, que ma vie soit enveloppée d'une paix profonde, une paix qui ne dépend pas des circonstances, mais de ton esprit qui habite en moi. Seigneur, je t'élève mes blessures intérieures, mes douleurs cachées, celles que personne ne voit, mais que toi seul connais. Viens apaiser mes cicatrices, viens calmer mes larmes invisibles et viens panser les plaies de mon âme. Seigneur, là où j'ai été blessé, viens déposer ton baume de guérison. Là où j'ai été rejeté, rappelle-moi que je suis accepté et aimé de toi. Seigneur, au milieu du bruit de ce monde, permets-moi d'entendre ta voix douce et rassurante. Enseigne-moi à rester calme, même quand les vents soufflent fort. Montre-moi que ma paix ne dépend pas de ce que je possède ou de ce que je vis, mais qu'elle vient uniquement de toi, toi qui es le prince de la paix. Seigneur, remplis mes journées de ton calme et que mes paroles et mes gestes soient le reflet de cette paix divine que toi seul donnes. Seigneur, je désire marcher chaque jour dans une paix qui témoigne de toi, une paix qui rayonne même dans l'épreuve, qui apaise ceux qui m'entourent et qui montre que toi seul es la source véritable de sérénité. Seigneur, aide-moi à garder mes yeux fixés sur toi et non sur mes tempêtes, car tant que mon regard est sur toi, je ne crains rien, car tu es plus grand que tout ce qui m'entoure. Seigneur éternel, je t'élève ma vie et celle de mes proches. Couvre-nous de ton sang précieux et mets une muraille de feu autour de nos maisons. Que tes anges campent autour de nous pour nous garder dans toutes nos voies. Seigneur, protège-nous des dangers visibles et invisibles, brise les plans de l'ennemi et garde nos pas dans tes sentiers. Là où l'ennemi veut semer la peur, dépose ton assurance. Là où il veut semer la destruction, déploie ta main puissante pour nous délivrer. Seigneur, je sais que sans toi, nous sommes vulnérables, exposés aux pièges et aux ruses de l'adversaire. Mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Seigneur, viens couvrir chaque entrée et chaque sortie de nos maisons de ton sceau divin. Seigneur, sois le gardien de nos nuits et le protecteur de nos jours. Entoure nos enfants, nos familles et tous ceux que nous aimons de ton ombre protectrice. Seigneur, je t'apporte nos routes, nos voyages, nos déplacements. Que tes anges précèdent nos pas et qu'aucun accident, aucun danger, aucune attaque ne puisse nous atteindre. Seigneur, tu es celui qui dit au vent de s'apaiser et à la tempête de se taire. Parle sur nos vies et fais cesser toute tempête spirituelle ou physique qui veut nous atteindre. Seigneur, je dépose entre tes mains mes pensées, car parfois l'ennemi cherche à semer des peurs, des cauchemars, des inquiétudes pour troubler mon repos. Mais je déclare que mes nuits seront habitées de ton calme et de tes promesses. Seigneur, garde mes yeux fixés sur toi, afin que je ne sois pas ébranlé par ce qui m'entoure. Seigneur, dans un monde rempli de violence, de maladies et d'incertitudes, sois notre refuge et notre forteresse. Là où les hommes tremblent, nous voulons demeurer dans ta paix. Là où tout s'écroule, nous voulons rester debout par ta force. Seigneur, que ton bouclier nous couvre, que ton armure nous entoure et que ton Esprit Saint soit notre guide en tout temps.
Seigneur, je sais que des ennemis spirituels veulent s'élever contre nous, mais ta parole déclare qu'aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Seigneur, rends-nous invisibles aux yeux du mal, rends nos maisons inaccessibles aux forces de destruction, et garde nos vies cachées en Christ. Seigneur, mets tes anges à chaque coin de nos rues, à chaque porte de nos maisons et à chaque instant de nos vies. Que chaque plan de l'ennemi soit réduit à néant et que seule ta volonté s'accomplisse. Seigneur, dépose en nous une confiance inébranlable afin que même au milieu des menaces, nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es notre rempart et notre délivrance. Seigneur de gloire et de compassion, je viens à toi avec mes faiblesses, mes fatigues et mes blessures visibles et invisibles. Seigneur, je reconnais que mes forces humaines s'épuisent, que mes pas vacillent et que mon cœur parfois chancelle sous le poids des épreuves. Mais je sais que tu es le Dieu qui restaure, celui qui renouvelle comme l'aigle la vigueur de ceux qui espèrent en toi. Seigneur, je t'apporte mes blessures intérieures, celles que je cache au regard, mais que toi seul connais. Viens guérir mes cicatrices, apaiser mes douleurs profondes et sécher mes larmes les plus secrètes. Seigneur, dépose en moi un baume de consolation et une paix qui dépasse toute compréhension humaine. Là où mon cœur a été brisé, viens mettre ton amour. Là où mon âme a été épuisée, viens déposer ton repos. Seigneur, je t'élève aussi mon corps fatigué, mes forces limitées et mes journées marquées par la lourdeur. Viens souffler un vent nouveau, viens ranimer ce qui est endormi en moi, viens renouveler mon énergie et me donner la vitalité dont j'ai besoin pour marcher encore. Seigneur, que mon corps, mon âme et mon esprit soient revigorés par ton souffle de vie. Seigneur, je t'apporte mes pensées abattues, mes espoirs ternis et mes rêves oubliés. Restaure en moi la foi d'espérer à nouveau, le courage de me relever et la joie de croire que demain peut être meilleur. Seigneur, transforme mes déserts en jardins, mes vallées de larmes en sources de joie et mes nuits sombres en aurores pleines de lumière. Seigneur, là où j'ai été affaibli par les paroles blessantes, rends-moi fort dans ton identité. Là où j'ai été rejeté, rappelle-moi que je suis choisi et précieux à tes yeux. Là où j'ai échoué, offre-moi une nouvelle opportunité de me relever et d'avancer. Seigneur, que ma vie témoigne de ton pouvoir de restaurer ce qui semblait perdu et de relever ce qui était tombé. Seigneur, remplis-moi de ton esprit de force afin que je puisse affronter mes combats avec courage. Donne-moi la ténacité de persévérer même dans les moments difficiles. Que ma bouche ne se lasse pas de t'adorer et que mes genoux ne se fatiguent pas de se plier devant toi. Seigneur, que chaque jour soit une preuve vivante que toi seul es ma source, mon refuge et ma force inébranlable. Seigneur de lumière et de vérité, je viens à toi avec mes doutes et mes décisions, avec mes choix qui parfois me troublent et mes chemins qui semblent incertains. Seigneur, éclaire mes pas et dirige mes voies. Tu es le Dieu qui voit la fin dès le commencement, celui qui connaît le chemin que je dois emprunter et qui tient mon avenir dans ses mains. Seigneur, je t'apporte mes pensées confuses. Dans mes hésitations, viens déposer ton assurance. Dans mes incertitudes, viens parler avec clarté. Là où je suis tenté de suivre mes propres désirs, viens rappeler à mon cœur que tes plans sont plus élevés que les miens et que tes projets sont toujours bons, parfaits et remplis d'espérance. Seigneur, donne-moi un cœur sensible à ta voix. Aide-moi à reconnaître quand tu me parles, que ce soit par ta parole, par ton esprit ou par les circonstances que tu places devant moi. Seigneur, ouvre mes oreilles pour entendre, ouvre mes yeux pour discerner et ouvre mon cœur pour obéir sans résistance. Seigneur,
Je t'apporte mes projets et mes rêves, que ce ne soient pas mes ambitions qui guident mes pas, mais ta volonté. Seigneur, empêche-moi de courir vers des chemins qui m'éloignent de toi et attire-moi toujours vers ce qui honore ton nom. Seigneur, rends-moi patient dans l'attente, humble dans la réussite et fidèle dans le cheminement. Seigneur, je t'apporte aussi les décisions que je dois prendre dans ma famille, dans mon travail, dans mes relations. Mets en moi une sagesse surnaturelle qui dépasse l'intelligence humaine. Donne-moi de choisir la voie de la paix plutôt que celle du conflit, la voie de la vérité plutôt que celle du mensonge, la voie de la foi plutôt que celle de la peur. Seigneur, là où l'ennemi voudrait me piéger par de faux chemins, viens fermer les mauvaises portes. Là où je dois avancer, ouvre des portes que nul ne peut fermer. Seigneur, sois la lampe à mes pieds et la lumière sur mon sentier, afin que je ne trébuche pas dans l'obscurité. Seigneur, je t'élève aussi ma communauté, mes frères et sœurs dans la foi. Donne à chacun de nous le discernement nécessaire pour rester ferme dans la vérité et avancer selon ton esprit. Seigneur, garde-nous de l'orgueil, éloigne-nous de la confusion et fais de nous des instruments de sagesse et de paix dans ce monde. Seigneur, je t'élève enfin mon avenir. Je choisis de ne pas m'inquiéter, mais de remettre chaque détail entre tes mains. Car je crois que celui qui s'appuie sur toi ne sera jamais confus. Seigneur, dirige mes pas, éclaire mes choix, et fais de ma vie une marche constante dans ton plan parfait. Père céleste, Dieu tout-puissant, source de toute vie et de toute lumière, nous venons devant toi avec un cœur humble et confiant. En cet instant, nous déposons nos vies entre tes mains saintes. Tu es notre refuge, notre forteresse, notre bouclier et notre paix. Là où nos forces s'épuisent, ta grâce demeure. Là où nos yeux ne voient plus clair, ta sagesse éclaire le chemin. Seigneur, nous te reconnaissons comme le Dieu qui bénit, qui protège et qui veille sans jamais dormir. Seigneur, étends ta bénédiction sur chaque personne qui écoute ou lit cette prière. Que ta faveur repose sur sa maison, sur son travail, sur ses projets, sur ses relations et sur son avenir. Que ce qui était fermé s'ouvre, que ce qui était bloqué se débloque, que ce qui semblait perdu soit restauré par ta main puissante. Père, bénis nos pensées, nos paroles et nos actions, afin que tout ce que nous entreprenons porte le sceau de ta paix. Dieu de protection, nous te demandons de nous couvrir de ton manteau céleste. Protège-nous de tout danger visible et invisible, de tout piège de l'ennemi, de toute attaque spirituelle, émotionnelle ou physique. Garde nos allées et venues, protège nos nuits comme nos journées, veille sur nos familles, nos enfants, nos parents et tous ceux que nous aimons. Que ton ange marche devant nous et que ta présence nous entoure comme une muraille de feu. À cet instant, si tu crois que Dieu est en train de te couvrir, si tu crois que sa protection est réelle et active dans ta vie, écris « Amen » dans les commentaires, comme un acte de foi et de confiance en sa puissance. Seigneur, là où il y a la peur, viens déposer ta paix. Là où il y a l'inquiétude, installe la sécurité. Là où il y a la confusion, apporte la clarté. Que chaque cœur troublé retrouve le repos en toi. Que chaque esprit accablé soit relevé par ta douceur. Tu es le Dieu qui rassure, qui console et qui fortifie ceux qui s'abandonnent à toi. Père, nous te demandons ta protection contre les paroles négatives, contre la jalousie, contre la médisance et contre toute intention malveillante dirigée contre nous. Que toute langue qui se lève contre nous soit réduite au silence, que toute œuvre des ténèbres perde son pouvoir face à ta lumière. Nous proclamons que nous sommes gardés, scellés et protégés par ton amour éternel. Si cette prière résonne dans ton cœur,
Si tu veux déclarer que tu fais confiance à Dieu pour ta protection et ta bénédiction, écris « Amen » maintenant, et que ce mot soit une déclaration spirituelle sur ta vie. Seigneur, bénis notre avenir, bénis nos décisions, bénis nos pas, que tu nous précèdes là où nous allons et que tu nous relèves là où nous sommes tombés. Apprends-nous à marcher dans la sagesse, à parler avec bienveillance et à vivre selon ta volonté. Que ta main nous guide même lorsque le chemin semble incertain. Père céleste, nous te remercions parce que ta protection ne dépend pas de nos mérites, mais de ton amour fidèle. Tu es le Dieu qui n'abandonne jamais ceux qui espèrent en lui. Nous recevons ta bénédiction aujourd'hui, nous accueillons ta protection maintenant, et nous proclamons que nos vies sont entre tes mains pour toujours. Et si tu crois que Dieu agit déjà en ta faveur, si tu crois que sa bénédiction et sa protection sont en train de se manifester dans ta vie, écris une dernière fois « Amen » dans les commentaires, et que Dieu honore cette prière selon sa parfaite volonté. Amen. Père céleste, Dieu de bonté et de fidélité, nous venons devant toi avec reconnaissance et humilité. Tu es la source de toute bénédiction, le Dieu qui donne la vie, l'espérance et la paix. En ta présence, nous déposons nos fardeaux, nos attentes et nos rêves. Seigneur, ouvre les cieux au-dessus de nos vies et laisse couler ta grâce abondante sur chacun de tes enfants réunis dans cette prière. Seigneur, bénis chaque personne qui prie en ce moment. Bénis son cœur, bénis ses pensées, bénis ses paroles et bénis ses actions. Que ta bénédiction apporte la paix là où il y avait l'agitation, la joie là où il y avait la tristesse et la lumière là où il y avait l'obscurité. Que ta main bienveillante repose sur chaque détail de sa vie, même sur ce qui semble insignifiant aux yeux des hommes. À cet instant, si tu désires recevoir la bénédiction de Dieu sur ta vie, écris dans les commentaires « Je reçois » comme un acte de foi et d'ouverture du cœur. Père, bénis nos chemins. Là où nous hésitons, donne-nous la clarté. Là où nous doutons, renforce notre foi. Là où nous avons peur d'avancer, accorde-nous le courage. Que chaque pas que nous faisons soit accompagné de ta faveur et de ta sagesse. Que nos décisions soient alignées avec ta volonté et que nos efforts soient couronnés de succès selon ton plan parfait. Seigneur, bénis nos familles et nos relations. Bénis les foyers, restaure les liens brisés, apaise les conflits et fais régner l'amour, le respect et la compréhension. Que ta bénédiction transforme nos paroles et nos attitudes afin que nous soyons des instruments de paix autour de nous. Si cette bénédiction parle à ton cœur et que tu veux la déclarer sur ta maison et ta famille, écris « Amen » dans les commentaires. Père céleste, bénis notre travail et nos projets, que le fruit de nos mains soit béni, que les portes justes s'ouvrent, que les opportunités alignées avec ta volonté se présentent et que nous sachions les reconnaître. Donne-nous la discipline, la persévérance et l'humilité nécessaires pour avancer sans nous détourner de toi. Seigneur, bénis notre avenir, bénis les saisons à venir, même celles que nous ne comprenons pas encore. Que chaque épreuve devienne une source de croissance et que chaque attente soit transformée en témoignage. Apprends-nous à te faire confiance pleinement, même lorsque les réponses tardent à venir. À cet instant précis, prends quelques secondes et écris « Je fais confiance à Dieu » si tu choisis de remettre ton avenir entre ses mains. Père, bénis nos corps, nos âmes et nos esprits, que ta bénédiction apporte la force, le repos et le renouveau. Là où il y a la fatigue, renouvelle les forces. Là où il y a le découragement, rallume l'espérance. Que ta joie soit notre force et que ta paix garde nos cœurs et nos pensées. Seigneur, nous recevons ta bénédiction avec gratitude et foi.
Nous déclarons que ce que tu as commencé, tu l'achèveras. Nous croyons que ta faveur nous accompagne aujourd'hui, demain et pour toujours. Que nos vies reflètent ta bonté et que nos témoignages glorifient ton nom. Et si tu crois que cette prière de bénédiction est pour toi, écris Amen une dernière fois, et que Dieu accomplisse dans ta vie ce qu'il a préparé selon sa volonté parfaite. Amen. Père céleste, Dieu tout-puissant, créateur du ciel et de la terre, nous nous tenons devant ta présence avec crainte respectueuse et foi. Tu es le Dieu des armées, le rocher éternel, celui dont la parole fait trembler les ténèbres et établit la liberté. En ce moment, nous invoquons ton nom au-dessus de nos vies, car ton nom est une tour forte, un refuge sûr pour ceux qui se confient en toi. Seigneur, nous proclamons que tu es souverain sur toute chose. Aucun pouvoir, aucune domination, aucune autorité ne peut résister à ta puissance. Nous déclarons que la lumière triomphe toujours des ténèbres et que ta vérité renverse tout mensonge. Nous plaçons nos vies sous la couverture de ton autorité divine et nous refusons toute influence contraire à ta volonté parfaite. Père, au nom de Jésus-Christ, nous nous tenons fermement contre toute force d'oppression, de captivité et d'asservissement spirituel. Nous rejetons toute chaîne invisible, tout joug ancien, toute entrave héritée ou acquise qui cherche à limiter notre destinée. Que tout ce qui n'a pas été planté par toi soit déraciné maintenant. Que toute œuvre cachée des ténèbres soit exposée et détruite par ta lumière. Seigneur, nous te demandons d'intervenir avec puissance dans les profondeurs de nos vies. Là où des blessures anciennes ont donné accès à l'ennemi, viens restaurer, guérir et fermer toute brèche. Là où des peurs, des dépendances, des pensées destructrices ou des cycles répétitifs ont pris racine, nous proclamons ta liberté totale. Que ton souffle divin traverse chaque recoin de notre être et chasse toute présence qui n'est pas de toi. Dieu de délivrance, nous déclarons que toute oppression spirituelle, émotionnelle ou mentale perd son pouvoir. Nous refusons toute voie de condamnation, de honte ou de mensonge. Nous proclamons que nous sommes rachetés, restaurés et libérés par ton amour. Que toute forteresse élevée contre la connaissance de ta vérité soit renversée et réduite à néant. Père céleste, nous revêtons l'armure spirituelle que tu nous as donnée. Nous nous tenons dans la vérité, la justice, la paix, la foi et la parole vivante. Que chaque flèche enflammée lancée contre nous soit éteinte. Que toute tentative de confusion, de division ou de découragement échoue face à ta fidélité inébranlable. Seigneur, nous proclamons que notre identité est scellée en toi. Nous ne sommes plus esclaves, mais libres. Nous ne sommes plus sous la domination de la peur, mais sous la conduite de ton esprit. Que toute parole prononcée contre nous sans ton accord perde son effet. Que toute alliance contraire à ton dessein soit brisée par la puissance de ton nom. Père, restaure ce qui a été volé, rends ce qui a été détruit, réveille ce qui semblait mort. Que les saisons de sécheresse prennent fin et que des fleuves de vie jaillissent là où il n'y avait que le désert. Nous proclamons que nos vies entrent dans un temps de restauration, de clarté et de victoire spirituelle. Seigneur des armées, nous te rendons gloire pour la victoire que tu accordes à tes enfants. Nous déclarons que nous marchons désormais dans la liberté, sous ta protection et dans l'autorité que tu nous donnes. Que ta paix règne dans nos cœurs et que ta lumière guide nos pas, aujourd'hui et pour toujours. Amen. Père céleste, Dieu de toute grâce et de toute compassion, nous nous approchons de ta présence avec un cœur humble et ouvert. Tu es la source inépuisable de la grâce qui relève, qui restaure et qui transforme. Sans ton aide, nos forces s'épuisent.
Sans ta faveur, nos pas deviennent incertains. Aujourd'hui, nous reconnaissons notre besoin profond de ta grâce dans chaque aspect de nos vies. Seigneur, répands ta grâce sur nos pensées, sur nos paroles et sur nos actions. Là où nous avons manqué de sagesse, viens apporter la clarté. Là où nos faiblesses ont pris le dessus, viens déposer ta force. Que ta grâce nous précède dans nos décisions, nous accompagne dans nos efforts et nous relève lorsque nous trébuchons. Père, nous te demandons ta grâce pour avancer malgré nos limites. Apprends-nous à ne pas nous appuyer uniquement sur nos capacités, mais à dépendre de toi avec confiance. Lorsque le poids des responsabilités devient lourd, lorsque les attentes semblent trop grandes, rappelle-nous que ta grâce suffit et qu'elle se manifeste pleinement dans la faiblesse. Seigneur, étends ta grâce sur nos cœurs afin qu'ils soient libérés de la culpabilité, de la honte et du découragement. Que ton pardon apporte la paix là où le passé continue de peser. Que ta miséricorde renouvelle notre espérance et nous donne la liberté de marcher sans crainte vers l'avenir que tu prépares. Père Céleste, nous te demandons la grâce de grandir intérieurement. Accorde-nous la patience dans l'attente, la douceur dans les relations, l'humilité dans les succès et la persévérance dans les épreuves. Que ta grâce façonne notre caractère et nous rende capables d'aimer, de pardonner et de servir avec un cœur sincère. Seigneur, répands ta grâce sur nos familles, sur nos projets et sur nos engagements. Que tout ce que nous entreprenons soit marqué par ton sceau divin. Là où les portes semblent fermées, que ta grâce ouvre un chemin. Là où l'incertitude demeure, qu'elle installe la paix et la confiance. Père, nous te confions nos saisons de doute et nos moments de silence. Même lorsque nous ne ressentons pas ta présence, nous croyons que ta grâce agit. Elle nous soutient dans l'ombre, nous guide dans l'attente et nous prépare à recevoir ce que tu as prévu en son temps. Seigneur, nous reconnaissons que ta grâce n'est pas un mérite, mais un don. Elle ne se gagne pas, elle se reçoit. Aujourd'hui, nous nous abandonnons à ton œuvre intérieure, confiant que tu achèveras ce que tu as commencé en nous, que ta grâce nous enveloppe chaque jour, qu'elle nous garde dans la paix et qu'elle nous conduise pas à pas vers la plénitude de vie que tu désires pour tes enfants. Nous reposons nos vies entre tes mains, dans la confiance et l'espérance, aujourd'hui et pour toujours. Amen. Père Céleste, Dieu de bonté et de fidélité, nous nous tenons devant ta présence avec un cœur rempli de reconnaissance silencieuse. Tout ce que nous sommes et tout ce que nous avons trouve sa source en toi. Chaque souffle, chaque battement de cœur, chaque jour qui se lève est un témoignage de ta bienveillance. Même lorsque les mots manquent, nos âmes reconnaissent ta main à l'œuvre dans nos vies. Seigneur, nous te rendons hommage pour la vie que tu nous donnes, pour la lumière qui éclaire nos chemins et pour la paix que tu déposes dans nos cœurs. Tu soutiens nos pas dans les moments de force comme dans les instants de faiblesse. Tu demeures présent lorsque nous avançons avec assurance et lorsque nous hésitons, incertains. Ta fidélité ne dépend pas de nos circonstances, elle demeure constante et sûre. Nous reconnaissons ta grâce dans les détails souvent invisibles, dans les protections discrètes, dans les portes fermées qui nous ont préservés, dans les délais qui nous ont enseigné la patience. Même ce que nous n'avons pas compris sur le moment a contribué à nous façonner, à nous fortifier et à nous rapprocher de toi. Rien n'a été vain entre tes mains. Père, nos cœurs s'inclinent devant ta sagesse. Tu as guidé nos choix, corrigé nos directions et maintenu nos vies lorsque tout semblait fragile. Les épreuves traversées ont révélé ta présence fidèle et ont fait naître en nous une foi plus profonde.
Ce que nous pensions être une perte s'est transformé en apprentissage, et ce que nous croyions être une fin est devenu un nouveau commencement. Nous reconnaissons ta bonté dans nos relations, dans les personnes que tu as placées sur notre route et dans celles que tu as éloignées pour notre bien. Chaque rencontre, chaque séparation, chaque saison a contribué à l'œuvre que tu accomplis en nous. Tu nous as entourés de soutien visible et invisible, et tu as maintenu nos cœurs même dans la solitude. Seigneur, nous te rendons gloire pour la paix que tu offres au milieu du tumulte. Cette paix qui dépasse toute compréhension humaine, qui apaise les pensées et calme les craintes. Elle nous rappelle que nous ne sommes jamais seuls, que nos vies sont tenues entre tes mains et que rien ne peut nous séparer de ton amour. Père Céleste, nous reconnaissons ta présence dans les petites joies comme dans les grandes victoires. Dans un sourire inattendu, dans un repos accordé, dans une solution arrivée au bon moment. Tout cela parle de toi, de ton attention constante et de ton amour inépuisable pour tes enfants. Aujourd'hui, nos cœurs choisissent la reconnaissance plutôt que la plainte, la confiance plutôt que la crainte, l'espérance plutôt que l'inquiétude. Nous avançons avec l'assurance que tu continues d'agir, même lorsque nous ne voyons pas encore les fruits. Ta fidélité d'hier nous donne la paix pour aujourd'hui et l'espérance pour demain. Que nos vies reflètent cette gratitude profonde, non seulement par nos paroles, mais par nos attitudes, nos choix et notre manière d'aimer. Que chaque jour soit une offrande silencieuse qui honore ton nom. Nous te confions tout ce que nous sommes et tout ce que nous devenons dans la paix et la confiance aujourd'hui et pour toujours. Amen. Père Céleste, Dieu de toute provision et de toute sagesse, nous nous approchons de toi avec humilité et reconnaissance. Tu es la source de toute abondance véritable, celui qui pourvoit aux besoins de ses enfants avec amour et fidélité. En ta présence, nous déposons nos inquiétudes matérielles, nos attentes financières et nos projets d'avenir, convaincus que tu es un Père attentif qui connaît nos besoins avant même que nous les exprimions. Seigneur, nous te demandons de bénir nos vies d'une prospérité saine et équilibrée. Que l'abondance que tu accordes ne soit pas seulement matérielle, mais aussi spirituelle, émotionnelle et relationnelle. Apprends-nous à recevoir sans orgueil et à donner sans crainte. Que notre prospérité soit le reflet de ta bonté et un instrument de bénédiction pour les autres. Père, bénis le travail de nos mains. Accorde-nous la discipline, la créativité et la persévérance nécessaires pour avancer. Ouvre les portes justes, celles qui sont alignées avec ta volonté, et ferme celles qui pourraient nous détourner de ton plan. Là où il y avait le manque, fais jaillir la provision. Là où il y avait l'instabilité, établis la sécurité et la paix. Seigneur, nous te confions nos projets, nos entreprises, nos études et nos initiatives. Que chaque effort soit guidé par ta sagesse. Donne-nous la capacité de prendre de bonnes décisions, d'utiliser sagement les ressources que tu nous confies et de bâtir sur des fondations solides. Que la faveur accompagne nos démarches et que les opportunités se manifestent au moment opportun. Dieu d'abondance, nous te demandons de briser tout cycle de manque, de dette et de stagnation. Remplace la peur du lendemain par la confiance en ta provision. Apprends-nous à gérer avec discernement ce que nous recevons, à semer avec foi et à récolter avec gratitude. Que nos finances soient libérées de toute pression inutile et alignées avec tes principes de paix. Père Céleste, bénis nos foyers afin qu'ils ne manquent de rien d'essentiel. Que la nourriture, le logement, la stabilité et la dignité soient assurés.
Que chaque famille puisse vivre sans angoisse du lendemain et avec la certitude que tu veilles sur elle. Que l'abondance qui entre dans nos vies apporte la sérénité et non la distraction. Seigneur, élargis notre vision. Apprends-nous à voir au-delà de nos limites actuelles et à croire en ce que tu peux accomplir. Que notre prospérité serve à soutenir, à relever et à bâtir. Fais de nous des canaux de bénédiction capables de partager, d'encourager et d'aider avec générosité et sagesse. Père, nous te rendons grâce pour tout ce que tu fais déjà, même lorsque nous ne le voyons pas encore pleinement. Nous plaçons notre confiance en toi, sachant que tu es fidèle et que tes promesses ne manquent jamais. Que la paix accompagne notre marche, que la sagesse guide nos choix et que l'abondance s'installe durablement dans nos vies selon ta volonté parfaite. Nous remettons notre avenir entre tes mains et avançons avec confiance aujourd'hui et pour toujours. Amen. Père céleste, Dieu tout-puissant, nous venons nous réfugier sous l'ombre de tes ailes. Tu es notre abri sûr, notre défense et notre secours constant. Quand le danger rôde, quand l'incertitude nous entoure, quand nos cœurs sont troublés, nous levons les yeux vers toi, car notre aide vient de toi. Aujourd'hui encore, nous choisissons de placer notre confiance non dans nos propres forces, mais dans ta protection parfaite. Seigneur, nous te demandons de nous entourer de ta présence. Protège nos vies, nos pensées, nos émotions et nos corps. Que rien de ce qui n'est pas de toi n'ait accès à nous. Mets une barrière spirituelle autour de chacun de tes enfants. Que toute peur se dissipe, que toute menace perde son pouvoir et que toute inquiétude soit remplacée par la paix qui vient de toi. À cet instant, si tu crois que Dieu est ton refuge et ton protecteur, écris « Amen » dans les commentaires, comme une déclaration de foi. Père, protège-nous sur les chemins que nous empruntons. Garde nos sorties et nos entrées, nos déplacements, nos voyages, nos journées et nos nuits. Que ta main nous guide là où nos yeux ne voient pas encore. Éloigne de nous les accidents, les mauvaises rencontres et les décisions précipitées. Que ta sagesse nous précède et que ta paix nous accompagne à chaque pas. Seigneur, protège nos foyers, que nos maisons soient remplies de ta lumière et de ta présence. Qu'aucune division, aucune violence, aucune influence négative n'y trouve place. Que nos familles soient gardées dans l'unité, l'amour et la sécurité. Étends ta protection sur nos enfants, nos parents et tous ceux que nous aimons. Si tu veux déclarer la protection de Dieu sur ta maison et ta famille, écris maintenant « Je suis protégé » dans les commentaires. Père céleste, protège-nous contre les attaques visibles et invisibles. Protège-nous des paroles destructrices, des intentions malveillantes, de la jalousie et de la méchanceté. Que toute œuvre de ténèbres dirigée contre nous soit annulée par ta lumière. Que toute peur soit remplacée par la certitude que tu es avec nous et que tu ne nous abandonnes jamais. Seigneur, protège nos cœurs contre le découragement et la confusion. Quand les tempêtes se lèvent à l'intérieur de nous, sois notre calme. Quand les pensées négatives cherchent à nous envahir, sois notre vérité. Rappelle-nous que nous ne sommes jamais seuls, que ta présence nous entoure et que ton amour nous soutient même dans les moments les plus difficiles. Prends un instant et écris « Dieu veille sur moi » si tu choisis de t'abandonner à sa protection maintenant. Père, protège notre avenir. Garde-nous des choix qui pourraient nous éloigner de ta volonté. Dirige nos pas, ferme les portes qui ne viennent pas de toi et ouvre celles qui conduisent à la vie et à la paix. Même quand nous ne comprenons pas tout, nous choisissons de te faire confiance, car tu vois ce que nous ne voyons pas. Seigneur, nous déclarons que ta protection est active, puissante et constante dans nos vies.
Nous croyons que rien ne peut nous arracher de ta main. Nous recevons ta paix, nous accueillons ta sécurité et nous reposons nos cœurs dans ta fidélité. Et si tu crois que cette prière de protection est pour toi, si tu crois que Dieu est en train de te couvrir maintenant même, écris une dernière fois « Amen » dans les commentaires, et que la paix de Dieu garde ta vie aujourd'hui et toujours. Amen. Père céleste, Dieu de sagesse et de vérité, nous nous tenons devant ta présence avec un cœur humble et attentif. Tu es la source de toute intelligence véritable, celui qui éclaire l'esprit et guide les pas de ceux qui te cherchent sincèrement. En ta présence, nous reconnaissons nos limites et notre besoin constant de ta lumière pour comprendre, choisir et avancer avec justesse. Seigneur, accorde-nous la sagesse qui vient d'en haut, celle qui ne se limite pas à la connaissance, mais qui façonne le cœur et affine le jugement. Apprends-nous à voir les situations avec tes yeux, à entendre avec ton discernement et à parler avec ta mesure. Que nos pensées soient alignées avec la vérité et que nos décisions reflètent ta volonté. Père, nous te demandons le discernement pour distinguer ce qui est bon de ce qui semble bon, ce qui est juste de ce qui est simplement facile. Dans un monde rempli de voix, de pression et de distractions, donne-nous la capacité de reconnaître ta direction avec clarté et paix. Que ton esprit nous alerte lorsque nous nous écartons du chemin et nous confirme lorsque nous marchons selon ta voie. Seigneur, répands ta sagesse sur nos choix quotidiens, qu'elle guide nos paroles afin qu'elles soient empreintes de bienveillance et de vérité, qu'elle oriente nos actions pour qu'elles portent des fruits durables. Dans les moments d'incertitude, donne-nous la patience d'attendre plutôt que la précipitation d'agir sans te consulter. Père céleste, nous te demandons la sagesse dans nos relations. Apprends-nous à comprendre avant de juger, à écouter avant de répondre et à aimer même lorsque cela demande un effort. Que le discernement nous aide à poser des limites justes, à éviter les conflits inutiles et à préserver la paix sans renoncer à la vérité. Seigneur, éclaire notre esprit face aux décisions importantes. Que ce soit dans le travail, les études, les projets ou les orientations de vie, accorde-nous la clarté nécessaire pour avancer sans confusion. Que ta sagesse ferme les chemins qui ne mènent pas à la vie et ouvre ceux qui conduisent à la croissance et à la paix intérieure. Père, nous te confions aussi nos émotions et nos pensées. Apprends-nous à discerner ce qui vient de la peur, de l'orgueil ou de la précipitation, et à reconnaître ce qui est inspiré par la paix, l'amour et la vérité. Que ton discernement nous protège des illusions et nous garde ancrés dans ce qui est solide et juste. Seigneur, nous reconnaissons que la vraie sagesse s'acquiert dans l'humilité et l'écoute. Nous choisissons de te chercher avant de décider, de te consulter avant d'agir et de te faire confiance même lorsque le chemin semble long. Que ta sagesse nous accompagne chaque jour et que ton discernement garde nos cœurs et nos pensées. Nous plaçons nos vies sous ta direction, convaincus que tu conduis avec bonté ceux qui se confient en toi. Que ta lumière éclaire nos pas aujourd'hui, demain et pour toujours. Amen. Père céleste, Dieu de compassion et de miséricorde, nous nous approchons de toi avec foi et humilité. Tu es le Dieu qui voit la souffrance, qui entend les soupirs silencieux et qui connaît chaque douleur cachée. Rien n'échappe à ton regard aimant. En ce moment, nous plaçons entre tes mains toutes les personnes malades, affaiblies, épuisées ou souffrantes, convaincues que ta puissance dépasse toute limite humaine. Seigneur, nous te confions les corps éprouvés par la maladie. Là où la douleur s'est installée, nous te demandons de faire couler ta paix.
Là où les forces diminuent, renouvelle l'énergie et le souffle de vie. Tu es le créateur du corps humain, celui qui connaît chaque cellule, chaque organe, chaque battement du cœur. Par ta sagesse infinie, restaure ce qui est endommagé et fortifie ce qui est affaibli. Père, étends ta main guérissante sur ceux qui souffrent physiquement. Que les inflammations s'apaisent, que les infections disparaissent, que les organes retrouvent leur bon fonctionnement. Là où les médecins cherchent encore des réponses, viens apporter clarté, discernement et solution. Là où les traitements sont lourds, accorde endurance et espérance. Que chaque corps retrouve progressivement l'équilibre que tu as prévu. Seigneur, nous te prions aussi pour la guérison intérieure. Guéris les blessures de l'âme, les traumatismes, les chocs émotionnels et les douleurs anciennes qui affaiblissent l'esprit et le corps. Apporte le repos aux cœurs angoissés, la paix aux esprits troublés et la consolation à ceux qui se sentent seuls dans leur combat. Que ta présence enveloppe chaque malade d'un amour profond et rassurant. Dieu de vie, nous te confions ceux qui sont alités, hospitalisés ou affaiblis depuis longtemps. Soutiens-les dans les moments de découragement. Rappelle-leur qu'ils ne sont jamais abandonnés, que tu es proche même dans la souffrance et que ton amour ne faiblit jamais. Que chaque jour soit accompagné d'une nouvelle espérance et d'une force renouvelée. Père céleste, bénis les soignants, les médecins, les infirmiers et tous ceux qui prennent soin des malades. Accorde-leur sagesse, patience et compassion. Guide leurs gestes, éclaire leurs décisions et fortifie leur cœur. Que leur travail soit un instrument de guérison et de soulagement pour ceux qui souffrent. Seigneur, nous proclamons que tu es le Dieu de restauration. Même lorsque la guérison semble lente, même lorsque le chemin est difficile, nous croyons que tu agis. Donne la paix dans l'attente, la foi dans l'épreuve et la confiance dans ton plan parfait. Que chaque personne malade ressente ta présence et ta tendresse à chaque instant. Père, nous te remercions pour la vie, pour le souffle, pour chaque progrès, même petit. Nous plaçons notre espérance en toi, convaincus que tu es fidèle et que ta volonté est bonne, que la santé soit restaurée, que les forces reviennent et que la joie renaisse là où la maladie avait pris place. Nous remettons tout entre tes mains aimantes, aujourd'hui et pour toujours. Amen. Esprit Saint, souffle de Dieu, présence vivante du Très-Haut, nous nous tenons dans le silence de nos cœurs devant ta sainteté. Tu es la force qui vivifie, la lumière qui éclaire, le feu qui purifie et l'eau qui renouvelle. En cet instant, nous ouvrons tout notre être à ta visitation, conscients que sans toi, nos vies demeurent incomplètes. Viens, Esprit de Dieu, visiter nos cœurs assoiffés. Là où il y a la sécheresse spirituelle, fais jaillir des sources de vie. Là où la foi s'est affaiblie, ravive la flamme. Là où la lassitude a pris place, renouvelle les forces. Que ta présence pénètre les profondeurs de notre âme et restaure ce qui a été brisé par le temps, les blessures ou les combats invisibles. Esprit Saint, descend avec douceur et puissance. Enveloppe nos pensées, purifie nos intentions, transforme nos désirs. Que tout ce qui ne vient pas de Dieu perde son emprise et que tout ce qui vient du ciel prenne racine en nous. Viens éclairer les zones d'ombre, révéler la vérité et conduire nos cœurs vers une liberté plus profonde. Souffle divin, visite nos vies comme tu as visité les hommes et les femmes qui t'ont attendu avec foi. Fais de nous des demeures vivantes, des temples consacrés, des instruments disponibles entre tes mains. Que ta présence ne soit pas passagère, mais qu'elle demeure, qu'elle façonne et qu'elle transforme jour après jour. Esprit de sagesse et de révélation, viens ouvrir nos yeux spirituels.
Apprends-nous à discerner la voix de Dieu au milieu du bruit du monde. Fais taire les confusions, apaise les pensées agitées et installe la clarté intérieure. Que ta lumière guide nos pas même lorsque le chemin semble obscur. Esprit Saint, viens consoler ceux dont le cœur est lourd. Viens relever ceux qui sont tombés, fortifier ceux qui sont faibles et rassurer ceux qui doutent. Que ta paix surnaturelle remplisse chaque espace intérieur, apportant repos, assurance et espérance là où régnait l'inquiétude. Feu divin, consume tout ce qui empêche une communion profonde avec Dieu. Purifie nos cœurs de l'orgueil, de la peur, de l'amertume et de toute résistance intérieure. Fais de nous des cœurs dociles, prêts à obéir, prêts à aimer, prêts à servir selon la volonté du Père. Esprit de vie, visite nos foyers, nos lieux de travail, nos communautés et nos chemins quotidiens. Que ta présence nous accompagne dans chaque instant, non comme une émotion passagère, mais comme une réalité vivante et transformatrice. Que nos paroles soient inspirées par toi, que nos choix soient guidés par toi et que nos actions reflètent ta lumière. Saint-Esprit, nous nous abandonnons à ton œuvre, nous te donnons accès à tout ce que nous sommes et à tout ce que nous devenons. Achève en nous ce que Dieu a commencé. Fais de nos vies un témoignage silencieux mais puissant de ta présence. Que ta visitation marque nos cœurs à jamais, qu'elle renouvelle notre amour pour Dieu et qu'elle nous conduise dans une marche toujours plus profonde avec lui. Amen.